Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aijja onorar muúntu kissú hotá hoiyúm. Yiánottú Furannor mazé kissú hotá hoiyí, onora fottí ekzone fúniba. Yiánor fisóttu yián asé, yiáno onora fúniba, fúniyoré onora ze zeddúr faro eddúr share goríba. Video e aijjar duniyan. Ki añárattún bát fúra didde, bát fúra dibarottu óiye dé. Bát fúra dibarottu óiye dé yiánot zodi soilta aizar goi hoilé, yiánor mazé añárálla bicí, Rohingya koumolla bicí ekkán dhoóñr ekkán zulum ói zaiboi. Yiánolla bóli aññí aijja añár Rohingya koumor kessú kessú request loiyóre aññí aijja kessú hotá hoiyúm. Onora fottí ek añár viewer ókkole fottí ekzone fúniba. Ar age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onora fottí ekzone fúniyoré ehsas goríbolla ar ehsas gorí faribólla. Aijja yiánor mazé hon hotágan hoiyúm hoilé, cúde Arkan Rohingya Salvation Armyr hotá hoiyúm. Uánor mazé milai zulai hoiyí, RSO-r báiyaindóre bicí bák dóriyoré hotá hoiyí. Yiánor mazé añárar zibá niki niu tonzim asé, laásor ottór mazé, akéri thaimor mazé añárálla tíaiyé dé, añárár hókolla tíaiyé dé, hók sinedde maincólla, ar hókolla guzoridde maincólla, hók loi dibolla tíaiyé dé. Allar hókum óile íbar babute kessú hotá hoiyúm. Aññí hás gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief óite dóri, ar inoré Arkan Rohingya Salvation Armyr re highlight gorédde ziín niki murubbi ókkol asé, ar zedún maincé niki support gorér male jane, male doulote, bole hole, siyasote, naingariye, zedúne niki gorír añára, edún beggúnor óite dóriyoré aññí ekkán hotá request goijjúm. Ziín niki Arkanor zobinor mazé ekkán hotábattára loiyóre dondo soler. Ehón boóut din baade, 48 bosór baade, añárar RSO-r báiyaindé yó ódode ARSA tonzim loiyóre miliyóre Arkanor zobinor mazé ham gorér bóli hoódde endilla fúnir. Yían ki ARSA tonzimor maincé kessú kessú ziín niki murubbi ókkol asó, iíne ki zano, ar ki onora milló dé naki no miló dé? Yían onorattún ekkána gorí Arkan Rohingya Salvation Armyr murubbi ókkolottu yían safai diya foribó. Ói añára Rohingya koume koume, Rohingya koumor party ziín niki furan furan accíl, iín uddá loiyóre añára miliyóre Arkanor zobinor mazé ham gorí diyan sóiyi. Yían onora ziín niki murubbi ókkol asó, añárar commander chief e hoilé faribó, koumoré zanai dilé faribó. Ar yar nise niki naibe amir asé, añárar Molana Mustak sáb, yar baade Ustad Khaled sáb asé, endilla endilla ziín niki murubbi ókkol asé, ítara hoilé yó sára zaibó koumoré. Toi kiyólla koumottú ekkán afsús óigiyoi. Itarar hodin hotá fúner, onorar hotá hodin hotá fúner, yiánor mazé koumottú koum confuse ot fori giyé goi. Ehón koum confuse ottún alok óite confuse yián zaite goi, onora dunú dhayottún ziín niki amir asé, onora ziín niki murubbi ókkol asó, iínottún, dunúwattún yián ekkán koumoré zanai diya foribó de, ói, añára e duwá tonzim, RSO ar de ARSA, añára miliyóre sóiyi sóiyi Rohingya koumolla ham gorídde ói. RSO-r báiyain ó añárar loiyóre miledde yían ói, añárar fúañti asé de yían ói. Endilla ekkán ARSA-r amir ókkolottún ó, ARSA-r murubbi ókkolottún ó yián hoó foribó, koumoré zanai diya foribó. Ar noóile añára honó halotor mazé RSO-r báiyainde ARSA loi milibó de yían añára nobuzír. Kiyólla? Uggúa murubbi ekkán mesal diyóre ekkán hotá hoóil. Hóde Uggúa manúic kétir mazé kéti sóñi gorér, ar uggúa manúic aiyér kéti bútor góille, íbar matár uore uggúa faik boiccé. Uitte gula háibo bóli faik íbare gulail mari, manúiccúa mari félaiye, faikkúa uri giyé goi. Te ehón ARSA hoóde íba, Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba, kéti sóñi gorér. Tóile ar uggúa manúic kéti bútor góliyoré tíaiyé goi, íbar matár uore uggúa faik boiccé. Hotá buzí faijjó né? ARSAr ziín niki fouji ókkol asé, iín óilde faik. Toi e faigóre marer fán gorí, ARSAre honó mariyóre hótom goríbolla, ARSAre plan hótom goríbolla honó ítara goillé né? Ar ítara honó ARSA loiyóre báiye báiye, Rohingya koume koume miliyóre Rohingya koumor hók loi dibolla goillé né, golér né? Yiánoré añára onno faidde yiánolla bóli. Meérbani gorí honó araidde no, order gorídde no. Onora yar ageyó, onora kessú kessú hotár mazé order gorédde niki yían hoiyó, please, onorattú maf sai, order gorídde no. Koumottú zana foribó. Kiyá? Koume onoráre zeddúr fare eddúr muhábbot gorér, onoráre muhábbot goríyoré, onorár kessú kessú zorurotoré fura gorí dedde yíanolla bóli, onorár ziín niki ham goríya kuli ókkol raikkó, lebar ókkol raikkó, añára onorár lebar. E lebar ókkolóttu yían zanon zorurot bicí. Kiyá? Añáráttu óile lebar ókkolóttun añáráttu ham goitté cúbida óile ham gorí faribán. Añárar ar noóile ite endilla hoór, ute endilla hoór, ite endilla hoór, añára yíanor mazé confuse ói giyói. Toi yíanolla bóli aññí añárar zibá niki freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, íbar kessú murubbi ókkolóre yó aññí hétab gorí hotá hoóidde, kiyá onoráttuno e faáti ibá yó onorár fúañti miliyóre ham goríbo fán lager né, ham goríbo né? Añára zeddúr niki zanir, zeddúr niki añára fúinni, Arakan Rohingya Salvation Armyr bútottu fúinni, murubbi ókkole hoiyé añáráre, kiyá añára murubbi ókkol loiyóre taalukat gorí faridde étolla hoiyé, tóile añára fúnile noóibo. Fura koume zane fán gorí, fura koume zane fán gorí, onoráttu yián ekkán mesej lama foribó, óine ham goríbo de óine, ham goríbo né, ham goríbolla góille de né, yián onorá hoi faribá, kiyá onorá bútore asó de étolla. Yiánolla bóli onorá meérbani gorí, Allar waste, koumor hátere, koumor cántilla onorá góille de étolla. Onorá koumolla ham goró de étolla. Yiánor mazé onoráttu meérbani gorí koumoré yián zanai diya foribó de, koumor dil cánti ófan. Toi yar baade añárar ziín niki murubbi ókkol asé, murubbi ókkole añáráre hoitó saiyé de, yián ki misá ói fare niki? Honó hálotor mazé íbar hotá misá no. Zibáye hoóbo hoók. Añáráre kiliyar gorí endilla hoiyé, añárar arusur báiyain góille de óine añára rikuwec goijjí ba, añára ekkán fosno goijjí ba, fusár goijjí ba, añáráre endilla hoiyé, noó ítarare hoóde Bangladecór hókumote endillalla di feçáiye de, Arkan to báñgi zar goi, hókumotor hát atiyar uddá pablikor átot zar goi, tuáñra kessú feçai tuáiyoré liya no goi, en hoiyóre di feçáiye de yián añára murubbi ókkole añáráre hoiyé. Yián añára biccác goijjí. Yián añára biccác goijjí, mogor koumoré kessú añára buzái no farir. Koume barbar rikuwec gorér, barbar fusár gorér, yiánolla bóli onorá ekkán e duni fathir amir ókkole, ói añára endilla endilla ham goríyum de, endilla hoói hoóiyoré, endilla ham gorédde ói de, endilla meérbani gorí onorá faillé añára fura koumoré ekkán ekkán mesej lamai diba, añára fúniyoré añára dil cánti ófan, añára bec kom forók gorí faribán. Ehón Rohingya koumor onorár pablik ziín asé, uún ettor bekuf nái. Hámaka buzí faribó. Ói ham goríbo de óine no. Onorá ziín niki murubbi ókkol asó, duni fathir doribanor mazé, e murubbi ókkole Onorá meérbani goríyoré endilla ói, itará yó endilla mili zuli añára beggúne miliyóre Rohingya koumor hókolla Arkanor zobinor mazé ei mokadde Bormár loiyóre añára larái gorí añárár hók añára loiyúm. Sóiyi sóiyi dunú fathir maincé añáráre kiliyar gorí diya foribó onorát. Añára noóile honó hálotor mazé ziyán néki hotábattára loiyóre sosiyal midhiyar mazé dhondo soler, dhondo yíanor mazé añára mani noloiyúm. Toi mani noloilé añára mani loiyí, laásottú zibá néki Arkan Rohingya Salvation Army asé, íbaré añára mani loiyí. Kiyá íbar ham añára cúru óite akéri foijjonto dekír, ar ehón ki goittó saádde, ar honnót ki gorédde, ki nogorédde, añára iíno dekídde tolla, ar zanidde tolla, añára fúnidde tolla. Honó hálotor mazé zodi ARSAr amire, ARSAr zimmadar ókkole, ARSAr murubbi ókkole zetodin néki ói itará itará endilla ói, añára loiyóre mili, añára beggúne miliyóre añára ham goríbou de ói, endilla zetodin néki añára nófuni, etodin foijjonto añára koume honó hálotor mazé añára biccác nozaiyúm, biccác zaiyó nofaijjúm. Kiyá añára bicí dúka háiyi, añára bicí sék háiyi, ezzone ezzone hoóban, ezzon loi ezzone muhábbot goillé, ezzonore ezzone zendilla, zeén néki dúha de, endilla añára bicí dúha ókkol háiyi, aziya 48 bosór, 50 bosór foijjonto. Yiánolla bóli añára biccác gorí nofarír, meérbani gorí Allar wasté onorá e hotá iín onorá fúniyoré, onorá añáráre, Rohingya koumoré, onorá yiánor mesej ókkol diyoré dilor mazé ettiman diba bóli, dilor mazé buz diba bóli onorá acá gorír. Tóile yar baade zaiyóre añár zedún néki Rohingya koum ókkol asó, añár hotá iín onorá zendilla néki añáre ciyar goijjó, aññí endilla motabek hoóidde. Añár gaar kúde ekkán hotá dúa, aññí aziya añár biyuwar ókkolóre, añár Rohingya koumoré aññí hotágan ciyar nogorír. Allar wasté onorá e hotáginor mazé zodi óile ói hoibá, ar noóile noó hoibá. Añáráttu endilla endilla lager, eén hoilé onorár e motamot. Ó nolager añáráttu, ítarar ham ítara goróggoi, añáráttu iín kessú nolager. Añárar ham añára dua dua hái faillé óiye, añára ekkána gúnzai faillé óiye. Añára ze ze decót así, e decót añára honó baitta fiça hái, mair hái, lati hái, dhékka hái, mutki háiyore añára tái faillé óiye, endilla óile iín honó añáttun honó, ar añár háli giya gaar bolo honó hoó noforer. Onorár motamot loiyóre, onorár fikir loiyóre aññí e hotágin ciyar goijjí. Onorá Allar wasté e hotáginor mazé ummed rakíyore, onoráttun zodi motamot zodi añár hotár mazé zodi ekmot zodi lagilé, onorá fottí ekzone komentor mazé ciyar goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, ciyar ókkol gorí.